Volongkom Aji Irrigation Department alongle along ketharle le kedo-an ta prapjin pen tharle pon-et nangji pusi KSA atum sodak pen pachini pon. Karbi Rat Ameipi non kevangji Thangthang niphai 2 arnisi padoponpo. WKALU Dongkamukam Branch atum pen pherangke amei kephapon. Phuloni constituency atum aphan Langhin constituency keparlo ponji puke chedondun thekthe pusi pherangke amei kepha. Non kevangji MLA kilik ahut ke vote jokdun thekthe. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Arkoi niphai 20 arni, Volongkom Aji Irrigation Department alongle along aron re pen kedo atum aphan ketharle asai dengponlo. Bonta isi hini ahem abang pangjok pondetlo. Lasi lahai ahem anta prapjin pen tharle pon nangpo. Athe kedamtang aningkan ahut Karbi atum arong along ketharle pon ahut ke isi nata pangjok ponpe angton pen amat tharle ponlap. Bonta Karbi atum arong pulote ketharle pangjok ponpe, ante apotsi ladak abang ketharle pon palom ponkok titilo. Karbi atum Thanthili Rongker karkli adovan ta tharle ponlap tangdetle. Lasi isi hini mandir ta prapjin pen tharle serak nangpo. Lapen lahai keche aso atum aphan ketharle tang atum anke dak pen cheterek redet, lasi ketharlelo pulote lahai keche aso atum aphan anta dak pen tharle ponlap nangji pusi KSA atum sodak pen kehangpon. Tharle pon Volongkom Aji along Irrigation Department alongle along dak nelitum KSA pen vangsi dak nanghumrilo, si laso kahumrilo nelitum media pen jokjak si vanglo, si dak nelitum theklong abangke 20 arni si tharlelo, 20 pen pini ke 27, 7 days ke complete lo. Sitame anisi lom isi itum ketheklong abangke de ketharle le kedo adim tame nini nithom angbong ke tharle lapo pusi itum abang theklonglo. Kopi pilo pulo tangte dak mondir haihui do, hini kethom mondir do, labangke palong bom asonsi theklonglo. Dak local EM mate ake Madhuram Lekthe sitame ningjelo je ladak abang nini nithom aphi ke methang masi chedampo ba tharle lapo pusi kipulo. Sitame pini arni ta nelitum dak lapuson thekpon longledetlo. Si nelitum kipu kangtung abangke lapulo je lahai itum Karbi atum arong ker adim jongsi tharle thek ba komat mane atum Muslim atum masjid jongsi tharle thek pulo tangte ladak ke angton amatsi tharle lap nangji pusi aphrang mena pubomlo lapen non anta itum laso abangke pubomlo. Kopi apot ma pulo tangte ladak ke illegal de illegal lo, dak ke aron re de aron re lo, ladak ke aron re pensi dak mondir ta kedo lo pusi tharle laplo lake. Dak aron re pen Rongker atum ta dokoklo pusi Rongker aphan ta tharledetlo labangke. Si non apor abangke kopi apotsi de palom bonglo labangke big question lo. Lapen itum ahin pen puji abangke, KSA ahin pen puji abangke itum ladak ke-evict tang atum an aphan ta jasemet pet dak itum electoral roll amokha do, lahai tame prapjin pen deletion abang delete lap nangji ba than lap nangji pusi itum ahin pen abangke choninglo dak government atum aphan. Laso along itum KSA pen isi tokjir alo pen itum Election Commission of dak itum Karbi Anglong pilo District Commissioner aphan tame nelitum pidamji laso ahormu abangke, kopilo laso area ko-an ma evicted area along do-an ke voter list pen chenglok kaprek kaprek kopi ma ke dak ke than lap nangji pusi nelitum ahin abangke alo tame pidampo lapen pini tame nelitum abangke choningri ponlo. Lasi non nelitum karju kangtung abangke lalo je CM akehai aphan lapen dak EM, local EM Madhuram Lekthe akehai aphan tame pi apotsi pini arni anta ingsamrilo labangke. Itum dak ni throksi plengdet anta pini arni anta laso amandir ke hak kecheng pen asonsi dothotsi theklong. Lasi labangke itum Karbi arat atum ke non anta chohong pronglo. Lapen isi alam abangke lalo je itum eviction pu amen pen abangke itum ladak chole non ke eviction nangji kali. Ladak ta complete plelang, incomplete ladak ta complete plelang, complete abang itum theklongle. Itum complete ke thekdam longlo pulo tangte chu kedamtang Karbi atum aphan ahem arit kipri helo itum complete ke thekdam longlo. Kedamtang apor Lumding Road along laso pilo court aphan longle kipi, judicial court aphan longle kipi pu adim ta hadak ta pura si tharle laplo dak ta. Karbi atum jasemet pet Karbi atum hala dak mondir thepik do. Itum ta Lokhimon adhorom kirim atum si dak bhari bhari mondir kekim dolo. Ta halaso ahut ke angton amatsi pri lap dak itum asap theklongle. Lason thakthak chuneng pusitame kaprek itum festival arui tame Jilangso along ta tharle laplo. Karbi atum aphan ke tharle ke ephong vet si pa-complete lap lap ti asonsi theklong. Tame pini arni dak itum ko-an ne kachesong mena pini dak ta incomplete si non ta theklong lang. Si laso along prapjin pen abangke dak ta second phase doji pu apotsi pini pen abang bo second phase abangke klemvek nangji pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding atum aphan tame chuninglo. Anto abangke lalo je non abangke dak abangke itum ladak masi tebok terai si dolaplo labangke. Lasi lalo pulo tangte lake ketharli ta chokchedet asonsi theklonglo. Hoitu ladak pen latum aphan kaprek toi nangpo, terek nangpo lake itum ke. Dak ke konat pensi latum kevang ma, lake government atumsi labangke responsibility en nangpo. Konat pensi latum kechengsi kevang ma, haladaksi pachetoi nangpo lake. Ladak masi dothot pute lake, ladak masi pini penap ta vangthu-opo. Lake itum ke eviction puke, itum ke lake klangkle pinpo lake. Eviction athai masi avedetpo, non ta latum jongsi hem nangchiking thuro pute, pini penap dothu-o pute lake thangta avelu masi avedetpo labangke. Lasi labangke government atum masi responsibility en nangpo, latum aphan konatsi pothai nang ma. Konat ne kedam ning do tame akhoros pen chenglok kaprek kaprek kedam ning do tame latumsi government atumsi lang nangpo lake. Karbi Anglong Autonomous Council atumsi lang nangpo, konat pensi kevang ma hadak masi pachetoi nangpo labangke. Tame non abangke lason jongsi dak dohup lang pute lake non ningkan isi hini ke laso alomsi plengthu tharpo labangke. Lasi Arkoi niphai 27 arni cheroktok Karbi atum pen pherangke amei kangni. Angtan pen kevang kebi keche aso atum aphan tharli nangji pu kachesong aputhak rat ameipi West Karbi Anglong Phelangpi along Thangthang niphai hini arnisi padoponpo. Arkoi niphai 30 arni ke Assam angkang along kedo khei barim atum methang methang asai kedorep ajok. Lapen lahei khei barim atum anta laso amei along nangkachetongdunji aphan lamthe palilo. Lapen nini nithom aphi le mei kepadoji aphan nangkachiningri ajoksi laso amei abang Arkoi niphai 30 arni alar Thangthang niphai hini arnisi padoponpo pusi Litsong Rongphar pen pachinipon. Ahokpet kepha abangke kedamtang apor abangke niphai 30 si arnisi rat ameipi padoji pusi jasemet pet chesiklo ta laso angbong pen nonke labangso Karbi Anglong angkangpi akachesong nonke Assam angkangpi si akachesong si mantanglo. Karbi Anglong akesung ke Assam angkangpi akesung abangsi nangmantanglo. Halaso apotsi prekjam akhei atum Karbi Anglong along ke nelitum angbong kachingki pahemso, kachingki kachethan abangke arnisi abangke itum sikpon abangke niphai 30 arnisi kachesong abang padoponpo jasemet pet labangso rat ameipi abang padoponji pu abangsi siklo. Ta non abangke akaprek kaprek akhei inglong aso atum abang. Non bisar alam, Tiwa atum punoi, non Assam angkangpi kaprek kaprek Khilonjia kaprek kaprek akhei atum non Ahom atum punoi, ba Sonowal Kachari atum punoi, ba Moran Motok atum le punoi, ba kaprek la mainstream Assamese along kaprek kaprek la Khilonjia akhei atum abangke non Ahom atum abang non la Medam Mephi dokok, Tiwa atum ta kaprek program dokok, ha non Kamrup lapen Sonapur Karbi atum ta alang ta plain a-Karbi atum ta Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum kaprek program kachesik tang dokok. Hala apotsi alanglitum abang pulo arnisi nini abang nangpaphichot tha. Arnisi nini abang aphitpon chetha lalo pulote nelitum abang ta kachingrum aphan abangke apor mesen mo kali pulote mei abang chetong rui rui det pusi alanglitum nangchiningri. Lasi alanglitum nangchiningri atengsi pini dak do-an abangphu atum pini dak la kachesong havar 26 abangphu atum pen ongdung rat pen itum kachingki than abang charjulo chepatinilo labangke, labangso nangchiningri ateng pen kroi nangji ma kroi nangne pu ateng masi itum abang la chingvai ponlo si alangtum abang pula kachingki chethan sar pensi la non niphai 30 arni amei abangke niphai hini Thangthang achiklo niphai hini mate 2nd February si labangso rat ameipi abangke pichunponpo, padoponpo. Lasi halaso along Lapen laso amei arni Karbi arat atum hithi kulat kachobidun atum anta laso arnisi aphan kulat ingkir-et ra mei along kachetodunji aphan ta chiningripon. Athe laso amei ke mena jongjung aphan kali, lake Karbi akhei atum jokvan dolong nangji, longri longpat cheraikom thip nangji pu amei. Lasi Karbi arat kedo anta laso arni kachetodunpetji aphan Litsong Rongphar atum pen chiningripon. Abangke Karbi Anglong atok ano kedo-an arat atum abangke labangke chetovek nangpo, arjapvek nangpo, patirpivek nangpo, lapuson thot abangsi Assam angkangpi along kaprek kaprek akhei atum ta laso kachesong aklam along abang nangpeleji, nangbarji, nangchetoji, halason thotsi Karbi Anglong arat atum do-an ta laso aphan abangke la arnisi dedet abangke apor chipipo, lapen kopisi kosonsi keklem kedamponji ma athe la kedamtang apor chethanpiklo, akechokche abangke sorkar atum chokchelo. Sorkar atum chokchelo ta laso angbong konane methang angbong ta chepakeng nang nangdolang. Kachingri thekthe pen chenglok, kachinghon thekthe pen chenglok, lapen anparta me non longle phelang aron dokok aphi ta halaso along aron karkan ta konane ke methang rat pen labangso aron karkan abang kedoponkok apotsi penang an ason ke methang angbong ta kachepakeng nangji lapen kachekroi nangji lapen alamrai kedengpon nangji akenangsot do. Lasi halabangso arni abangke Karbi arni chongmeipi, Karbi arni khei apharman lamrai isi kedeng amei si vanpo. Lasi chongmeipi, Karbi arni khei apharman lamrai kedeng amei. halaso abang niphai hini arni abang halaso arni hok pon-ikpo. Lasi halabangso arni abangke nelitum kachiningri abangke kachiningri pon, labangke hala niphai hini arni abangke Karbi Anglong angkangpi tame methang hithi kulat chingkir tame halaso arni abang amei along nangpele nangpo. Halaso arni abangke pirthe sonsuri asai le do puvoiphit same kirip ke khei angbong alamthe akesung akechokche akelele kapaplengji kapapleng serakji aphan kechun cherek pen kapachun serakji aphan lapen ilitum angbong konane akechokche kelele do-an halaso abang kachepakeng pen kachethan kachimumji aphansi halaso amei abangke do pon-ikpo athema. Lasi halaso along abangke badu abangphu atum noi haladak abangke Karbi pu atum an abangke anuttin along arpu doreplo pusi matha. Athe laso akachesong ke pini komane Litsong Rongphar le keja ta kali. Laso kachesong ke komane Sarsing Engleng komane Biso Teron le keja ta kali. Laso kachesong ke pini komane pupo ho, abangphu le pini chepathek vongvong le pini keklem hala pu ta kali. Laso kachesong ke pini Karbi atum aning kipungsi kethurpaklo kente. Kachesong along anuttin ta puphronglo ke lasi. Laso kachesong ke ahemphu ave pusi anuttin ta pini aning kipungsi pini thurjam, rungjam, arjapjam hala pusonsi itum theklonglo, hala abangke Karbi atum isi atumon kejap hala asonthotsi laso kachesong pini Litsong Rongphar aphan pini komane inut banghini atum jongsi aning apun kepophe ning kangsam si to ko hala le kaprek alamlo. Tame halaso akachesong la non longle phelang akachesong along abangke labangke komane badu abangphu noi labangke neli ahin pen lapen labangso longle phelang kachesong pacherapre denai pu abang. Athe pi apot ma pulote laso kachesong pini Assam angkangpi Karbi akhei aphan pini Karbi akhei aphan pathe nangkok, man pi nangkok, arjap nangkok, patir pi nangkok, laso kachesong Karbi Anglong laso tomon nangkejap. Halaso abangke jasemet pet ke pini mane Litsong Rongphar keja ajoine kali, mane Sarsing Engleng kali, Karbi atum kai a-Karbi kali, non a-Karbi halaso ning kipung kachingri karjap kacheto Karbi ajoine si pini Assam angkangpi ta nangchini, ardi nangkipi, nangkarjapdun, nangcherap nangchetodun, halasonthotsi ilitum ahin pen patir piponlo. Halalo. Lasi rat aphan ilitum pupo ho, bang nangkachiningri ateng pen kaprek kaprek non bang Assam angkang Karbi Anglong angkangpi alam ke kalanglo tema kesung ke tame kaprek kaprek akhei atum ta isi nangkachiningri padokok ma alanglitum alam ta varnodaklo pu Upper Assam pen, Lower Assam pen, lapen ha Middle Assam pen, la angkangpi arat atum nangkachiningri alanglitum alam ta arju nangkoklo. Halasonthotsi pachini chule thotlo, mei abangke, rat amei pi abangke 2nd February abangsi mei abangke pedo pon-ikpo pusi lamrai abangke dengponlo lapen laso. West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlo Karbi Rongsopi along Arkoi achiklo niphai 27 arni WKALU Dongkamukam branch atum arsikjit aputhak pen pherangke amei kangnipon. West Karbi Anglong Labour Union ahin pen mate Dongkamukam branch ahin pen Central Committee atum kedam kevang kesung aputhak mate district kethom Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao anta Labour Union KALU atum kachetong pen kachingki kachingvai longjap aphan apor ateng pen chetong longledet titi. Lasi hem konglong ihum bak kepajir ponji aphan Dongkamukam branch ahin pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pherangke amei along pen choningri pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kedamtang 2020 pen labangso West Karbi Anglong Labour Union nelitum Central Committee mate tiripi amei atum klembom vangbom pen kedamtang ningkan 2025, 26 September achiklo abangke nelitum Assam government pen sitame nelitum registration longlo district kethom apharman lake Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan. Lasi labangso aputhak along nelitum a-president sir keklem kedam sitame ha 2020 labangso establish lo pu pen ke alangli kedam kevang avarsai sitame sung-ikpik, akeng pen kedam lapen ke amethang bang agari kachohang pon pensi along along sitame alangli branch pu sitame kesengdam pen aro amei branch committee pen danglok aro amei sitame alangli kesengdam sitame kedam kevang siksakpik. Lasi nelitum Dongkamukam branch pen sitame isi kedamtang 22 August ahut abang Rongkhang constituency along Langhan Pathu aklam along nelitum Karbi Anglong Autonomous Council nelitum kachinghon CEM sir akehai Doctor Tuliram Ronghang kevang ahut sitame nelitum Central Committee pen isi pinpur alo kepajir do. Halaso pinpur alo kepajir along nelitum kejong pon penang an ason do, son throk bak do sita neli sung pon-et-elo. Min abangke nelitum lalo je nelitum a-president abang kedam kevang kesung thektik ajoine lasi alangliphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen gari hum nelitum haladak kejong pon do. ajat agari sitame la chelon muchot agari Bolero sitame mate la adang phli nangpo agari abangke, laso kipi pajir ponji aphansi nelitum halaso arni memorandum mate pinpur along sitame jongponlo. Lapen nelitum aphi sitame alangliphan, alangli along Diphu an sitame damlo, chetong damlo. Sita kachiningri ponthu kangtung abangke lalo, CEM sir, Karbi Anglong Autonomous Council, alangli un an ke prap mate prapjin pen nelitum a president la Central Committee along tiripi amaiphu Manob Kramsa sir aphan labangso nelitum pinpur alo kepajir along kejongpon aputhak abang prapjin pen nelitum a president sir aphan pipon, pi pajirpon asonte mesenji pusi nelitum hen pen sitame chiningri ponlo lapen. Ya hoi atum aphan ta ili pini kechopha pini nangchetongdun pen ta pini ini kenelo. Lasi kardom nangpajir. Ning kipung mate ning keduk chepaklang pon. Nelitum ta la Desoi Teron arong polling nangthak pu, ho jaipong nangpondet pu. Pini nening kipung ason hisap lo, pamota la rong asar ta ningjelo. Lasi la-an than damdelo. Sitame nelitum aphan jongsi nangkethak binong binanglo, kroikre. La netum along la Kambora Killing ta nangkroidunde pulo tangte, nangklempipe pulo tangte netum ke penang pen ke bahut jokje. Lapu-an vetlo, neta ke netum ta la Desoi Teron arong polling nangthak pu, ho jaipong nangpondet pu. Pini nening kipung ason hisap lo, pamota la rong asar ta ningjelo. Lasi la-an than damdelo. Sitame nelitum aphan jongsi nangkethak binong binanglo, kroikre. La netum along la Kambora Killing ta nangkroidunde pulo tangte, nangklempipe pulo tangte netum ke penang pen ke bahut jokje. Lapu-an vetlo, neta ke ningje thek. Sitame netum ke anta la kavedet atum ke la voter list tangho lahai ta netum larthu nangkok pu mati. Lasi chelar thekthelo, poijalo. Lasi lar ta larlelo. Lapen te hako pensi laso polling ke hako pensi nanglar nangji poijalo. Non abang nangkelar abang ke netum ke kroi thekthelo, poijalo. Lasi la reporter atum aphan ta nangchepaklangdunlo. Lasi la EM sir ta nangklempivek nangpo laso akam ke. Lasi nangpachunpi thek nangpo pulo. Nelitum dak Phuloni constituency pen netum aphan penang MLA election ahut pen Langhin constituency nangpaluchok. Laso aputhak si netum nangtum aphan nangchohang. Lasi laso aputhak abang ke klem abang aling ta lake chokche. Athe election officer le klem pusita dak, election officer le klem pusita dak, ini ke alang jongjung kematha tibur totlun pen ke lake klem chokche. Athe ladak constituency along pulote MEC do, MEC la Hemphu lo. MEC pen dak BRA do, BRO do, BRO pen dak BRA 2 do. Anke PS along secretary do, president do, ba rong gaonbura do. Latum aphan arju-et pensi latum klem nangji. Anke non abang ke alangli jongjung kematha pen keklem tap ta abang lake chokche, lapen dak anke BRO 2 tho BRA, BRO jongsi klem pusita la ta chokche. Athe dak PS along secretary do, president do, latum aphan arju pensi konat arong pensi, kodak transfer nangma, kodak arong pensi, kodak dak kevan nangma. Lake chokche. Lapen te non sorkar atum kepathik 1200 pen abat lapu abang ke isi a-PS along pen dolongle pulo lake choklo, lake mesen alam lo. Sitame netum aphan constituency along nangtrek plot ne thekser apot ke netum aphan left right nangtrek plot, left right bikong. Lata isi lo. Lasi laso aputhak abang si netum lake chokche thektik lo, jok le klem ta lasi. Ini chiningrilo dak laso press meet along pen CEM sir aphan ta, Doctor Tuliram Ronghang aphan ta, MP sir aphan ta, MLA sir atum aphan anta, ba EM sir atum aphan anta chiningrilo, laso aputhak abang ke pini penap si ason thaksi nangpasor pivek nangpo. Non MLA election hakimi electoral roll nangkeklang pen jongsi netum Langhin lutdun chok pote, netum ke penang pen ke election jokje netum arong ke. Netum Hemari Timung pen netum Desoi Teron Inglong Thepo la rong ni arat ke netum ke election jok jokje. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.